radhiyallahu anna wa anqum an jami'il muslimin summa qala radhiyallahu an al-faslus sabi' fi hubbid dunya. Bermula pasal yang ketujuh pada menyatakan hubbud dunya. Adapun hubbud dunya yakni kasih akan dunia, maka yaitu dicela oleh syara', yaitulah asal segala sifat kejahatan yang membinasakan akan manusia. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Man kana yuridu harsal akhirah nazid lahu fi harsihi wa man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib." Yang artinya, barang siapa ada ia berkehendak pahala akhirat, niscaya ku tambah baginya di dalam pahalanya itu. Nah, ini apabila kita beribadah hanya menghendaki pahala, Allah Ta'ala tambah pahalanya. Nah, ini dinamakan namanya maqam ikhlas. Nah, mukhlisin ngarannya. Nah, dan barang siapa ada berkehendak pahala dunia, niscaya ku beri akan dia, dan tiada dapat baginya di dalam akhirat daripada bahagiannya. Nah, adapun apabila kita niat beribadah tapi niatnya untuk dunia, bersolawat dua Rasulullah, niatnya hendak dapat alpat. Nah, kalau iradat Allah Ta'ala sampai kepada orang tersebut, dapat alpatnya, tapi kada dapat ganjaran di akhirat. Nah, ini artinya orang yang beramal ibadah tetapi niatnya hanya untuk mendapat sepeser daripada dunia, itu pun disebut dengan hubbud dunia. Nah, jadi terkadang kita yang awam ini menjadikan ibadah ini sebagai bahan tukar jual dua Tuhan. Kita ini berdagang dua Tuhan. Sembahyang rajin, sekalinya ada yang diunting, supaya pomaan bagus, jar itu pang sudah. Jadi mun niatnya ingin situ aja, kadada niat sagan akhirat. Allah kabulkan segala hajatnya, tapi Allah Ta'ala kada sisai lagi gasan di akhirat. Nah, inilah ibadah yang dikerjanya tetapi di hatinya hubbud dunia. Nah, makanya kita ini disuruh sabar. Sabar itu terbagi tiga. Ada sabrun fil ibadah. Nah, yang pertama sabar di dalam ibadah. Nah, kita disuruh sabar dalam ibadah. Artinya di dalam ibadah itu disuruh sabar. Jangan putus asa menghendaki sesuatu di dalam ibadah. Ada maharapakan ganjaran yang Allah Ta'ala janjikan gasan kehidupan dunia supaya nyaman, bolehlah, boleh aja, padahal ada bolehnya karena di situ pun ada janji Tuhan, tapi jangan yang itu aja. Lalu dituntut sabar dalam ibadah, jangan ampih beribadah, nang itu maksudnya sabrun bil ibadah. Nah, yang kedua, kita ini disuruh sabar sabrun fil musibah. Nah, jadi yang kedua kita disuruh sabar ketika mendapat musibah. Nah, ini umum. Jadi kebanyakannya yang kita ketahui sabar itu bila musibah aja, hanya sabar. Padahal ibadah gin sabar aja juga. Ikhlas pulang menerima musibah tadi. Ya, kisah Umar dua Ali. Si Umar ini datang ke wadah guru, keingatan dua guru. Sebelum datang ke wadah guru tadi mencabutakan jawau. Ujar si Umar, akad dan diantar nah dua guru, nang apa ini? Ada jawau belakang rumah, cabut jawau, ambil plastiki, antar wadah guru. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, ya gurunya.
Kayak pahabar guru, alhamdulillah sehat walafiat. Umar kayak paju habar, alhamdulillah sehat guru ay. Lawas bepandir. Nah guru ampun pian ulun turun, doakan ulun guru, mudahan ulun sugih dunia akhirat. Julungnya. Hendak bulik Umar, ujar kuitan, ujar bini si guru, nang apa nang kita julungi do Umar. Kasihannya buliknya bawakan Jawa. Nah, keingatan ada kambing belakang rumah. Rasanya ada kambing belakang rumah tuh nah. Barian orang bakal semalam timbang-timbang kita kada kojo mihingu. Rumput siapa hakon mencariakan. Baik julung do Umar. Diambilakan nang bini tadi kambing, julung dua nang laki, nang guru tadi. Dijulung udah si Umar. Mar, nah ini kambing sagan ikam gaduh. Aku kada kojuang gaduh kambing. Nah bulik si Umar datang membawa Jawa, bulik membawa kambing. Nah bahiritan Umar melihat si Ali. Mar, nukar di mana kambing? Kada liai, aku dibari guru. Guru siapa membari? Guru Muhammad. Oh iya kah aja. Aku lawas juga mengaji ada guru Muhammad nih. Coba pangkin aku bilang kalau pengen dapat sapi. Nah itu kan niat si Ali ini kan. Nah, dari awal tuh niatnya sudah kada ikhlas sudah hendak bilang nih hendak meunting sapi guru. Jadi sebelum tulak si Ali ini tulak ke toko buah, tukarakannya durian 5 biji, apel 10 biji, anggur 1 kilo. Harapan bulik membawa sapi. Mengetok ke rumah guru. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya guru. Siapa ikam? Ulun Ali. Ingat kahapian guru dua ulun. Oh ikam Ali nang bahari mengaji kada sing dapatan tukah jasidin. Masuk. Nah masuk bepander-pander dua guru. Mbah bepander. Nah guru ampun pian. Ulun tukarakan durian nang larang 2 pian guru ay. Nah durian 5 biji, apel 10 biji, anggur 1 kilo, menjulung 2 guru. Membawa ke dapur, menjulungi bini. Ujar nang bini, hendak bulik apa yang dijulung? Ujar nang laki, kambing gak ada bisi lagi pang kita. Nah apa nang julung 2 si Ali nih? Dilihat di dapur ada bawaan bekas Umar tadi, Jawa. Nah Jawa. Nah nanjab ini daripada kada danang dibawa julung haja wow si Umar nih 2 si Ali. Nah Ali ini Jawa, mudahan berkat segan ikam, mudahan ikam sugih dunia akhirat. Terima kasih banyak ya guru. Bulik si Ali aspal nang karas tuh lanyap dapat Ali. Sakit hati. Jadi aspal nang karas tuh rasa lamah. Dijajak oleh si Ali, bungul bener aja si Ali. Jaka tahu aku nang berdahulu datang, aku nang menumbasnya kambing itu. Oh aja si Ali. Nah itu gambaran orang nang kada ikhlas. Nah artinya setiap sesuatu yang kita mulai bukan karena Allah, siap-siap kecewa. Siap-siap kecewa. Sesuatu nang dimulai bukan karena Allah. Nah, buka pengajian bukan karena Allah, kehendaknya murid banyak, pas orangnya sedikit ampihan, nah kecewa hati. Nah, ini akibat kada ikhlas. Membuka mengajian Quran, nang datang mengaji berdua bertiga, tugin katapi dapat mengaji, bahan namanya nyarek mengaji. Lantaran kada ikhlas melajari ngaji, berharap murid banyak, ampihan. Nah jadi setiap sesuatu yang bukan karena Allah kecewa. Nah jadi mudahan kita nih ikhlas berataan karena Allah. Amin. Nah jadi qanaah itu bukan di harta aja kada. Qanaah itu segala-galanya. Nah
ada nang mengaji seadanya nyahakun tulak qanaah kita kawa termasuk ikhlas jua nah mudahan qanaah berataan rasa cukup aja. Nah rasa cukup, tapi mun ilmu jangan merasa cukup. Rasa cukup aja aku sudah ajar kada usah lagi gin aku mengaji, nah itu bungul ngarannya kada cukup kada. Nah itu nang disuruh cukup itu urusan dunia. Nah yang ketiga kita disuruh sabar bil maksiat, di dalam maksiat, artinya sabar supaya jangan gawi maksiat. Nah jadi sabar itu kada ingin musibah aja. Kebanyakan manusia tuh tikas musibah tuh Pak. Nah, Allah berfirman, ma asaba min musibatin illa biiznillahi ta'ala. Tidak terjadi akan suatu musibah melainkan itu atas izin dari Allah Subhanahu wa taala. Musibah ini kada kawa ngenai kita, manfaat kada kawa datang dua kita jikalau kada karena kehendak Allah dan izin Allah Subhanahu wa taala. Nah, sambungannya wa may yu'min billah yahdi qalbah. Siapa yang inya beriman kepada Allah yahdi qalbah. Nah, maka Allah Ta'ala akan tunjukkan hatinya, Allah Ta'ala akan bimbing hatinya untuk menghadapi masalah tersebut. Nah jadi jawabannya sebujurnya bila dapat musibah itu bepingkut dua Tuhan, bepingkut dua Allah. Jawabnya bilanya beriman yakin bepingkut dua Tuhan yahdi qalbah. Tuhan bimbing hatinya menyelesaikan musibah atau masalah tersebut. Nah, jadi bepingkut dua Tuhan tuh perlu ilmu. Nah makanya orang-orang nang kebanyakan lolos pintangan musibah tuh orangnya berilmu juga. Mun kada beilmu sulit. Nah sulit mun kada beilmu. Nah. Terus nah dan sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Artinya kasih akan dunia itu yaitu kepala segala kesalahan dan kejahatan. Lagi sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Artinya bermula dunia itu penjara bagi orang mukmin dan surga bagi orang kafir. Jadi mengapa dunia ini disebut penjara bagi orang mukmin? Karena dunia ini bukan tempat untuk bersenang-senang. Nah, lagu Roma atau ada kalau mengapa yang enak-enak itu diharamkan. Nah, jadi yang nyaman-nyaman itu lain jatah kita. Kita di dunia ini beribadah, bukan bernikmat-nikmat, apakan lagi berlebihan. Nah, berlebih-lebihan sampai-sampai tegawi maksiat. Maka dari itu dunia ini penuh dengan aturan, penuh dengan batasan. Nah itu kita. Nah adapun orang kafir itu surganya dunia ini. Inya hendak apa? Inya hendak bersenang-senang. Bahkan orang kafir itu apabila inya berbuat satu kebaikan, kebaikannya itu dibalas di dunia. Makanya yang sikap-sikap sugih itu lain kita. Nah, makanya bobohan yang menguasai keuangan tuh kebanyakannya orang kafir. Karena memang dunia ini surga sagan bobohannya. Nah itu. Gasan kita pang, gasan kita panjara. Tubuh kita ini dah panjara. Kita ini meninggal, roh itu keluar. Jadi tubuh kita ini nang kaya kerangkeng burung. Roh kita itu nang kaya burung nang di dalam. Tak kurung inya. Manakala kurungannya tak buka, keluar burung tersebut. Nang tertinggal nang apa? Nang tertinggal kurungannya. Nah jadi awak kita ini nang kaya kurungan burung. Nang asli di dalam awak kita itu yang di dalam burungnya, rohnya. Nah nang di bawah itu burung bujuran. Nah
Jadi kita pun terpenjara di dalam. Nah, dan sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, ad-dunya mal'unatun wa mal'unum ma fiha illa ma kana lillahi minha. Artinya bermula dunia itu dilaknat, dan dilaknat akan barang yang di dalamnya melainkan yang ada diperbuat karena Allah Subhanahu wa taala. Jadi setiap sesuatu yang ditunjukkan kepada Allah itu bukan dunia. Al-mar'atu salihah laisat minat dunia. Perempuan yang salihah itu bukan termasuk dunia. Harta yang dibawa untuk amal akhirat itu bukan termasuk daripada dunia. Diri kita yang kita bawa, kita kerasi untuk mengerja ibadah, maka diri kita pun bukan termasuk daripada dunia. Nah, tetapi akhirat bisa untuk beramal amal akhirat. Nah ini Bang, makanya kita itu memang beribadah itu berat. Ibadah tuh berat. Siapa madah kan ibadah tuh ringan. Bahasanya aja kita tuh mukallaf, orang yang mukallaf. Arti orang yang mukallaf itu orang yang diberati. Diberati dengan apa? Diberati dengan kewajiban ibadah. Nah makanya cucuk aja mun ibadah itu berat. Nah, ngarannya aja mukallaf. Nah, dan sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, "Lau kanatid dunya tazinu indallahi janaha ba'udatim ma sabaqa kafiran minha syarbatama." Artinya, jika ada dunia itu pada sisi Allah Ta'ala berharga setimbang sayap nyamuk, niscaya tiada dituangi oleh Allah Ta'ala akan kafir satu teguk air pun. Nah maksudnya, artinya dunia itu di sisi Allah kada harganya. Mun dunia itu ada harganya di sisi Allah, maka patut yang dijulungi dunia ini adalah orang-orang pilihan Allah. Nah, ternyata kada. Dunia itu kada ada harganya di sisi Allah, maka dari itu Allah julungi dunia itu sagan orang nang sidin sukai dan sagan orang nang kada sidin sukai. Annad dunya yu'tihallah may yuhib wa man la yuhib. Dunia itu dijulung oleh Allah gasan orang nang sidin senangi dan orang nang kada sidin senangi. Makanya kita nih sembahyang kada sembahyang, makan kada makan. Artinya dunia ini masih dijulung. Taat kada taat kita nih behinakah kada kah? Behinakah tetap. Artinya napas pun di sisi Allah itu ada harganya. Nah, maka dari itu siapapun bisa untuk memiliki dunia. Nah, jadi dunia ini kada ada harganya di sisi Allah Ta'ala. Nah, wala yu'til ilma. Nah, tetapi kada ilmu illa may yuhibbuhu minal abrar. Ilmu itu khusus dijulungi Tuhan sagan hamba-hambanya yang Tuhan pilih orang nang beruntung. Nah, hamba nang dicintai berarti kita nang senang dua ilmu agama, berarti kita ini dapat cinta dari Allah Subhanahu wa taala. Belum kita datang lagi ke majelis ta'lim, ada dah di hatina begeritik aku kena malam anu hendak tolak ke majelis. Itu tanda Tuhan dah cinta dua kita. Nah, karena kada sembarang Tuhan meletakkan kehendak menuntut ilmu itu di hati seorang hamba, kecuali orang itu dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, bukan kitanya nang hendak ke majelis, Allah nang cinta dua kita. Nah, jadi beruntung orang-orang nang senang tulak ke majelis ilmu. Kenapa? Al ilmu wasilatun ila taqwa. Ilmu itu wasilah untuk menuju takwa. Mun kada be ilmu kayak anak takwa. Itu kayak itu kalau kayak anak sembahyang, mun ilmu sembahyang dia kada tahu. At-taqwa wasilatun ilal jannah. Nah, sedangkan takwa itu adalah wasilah jalan menuju surga. Nah, natijahnya buahnya al ilmu wasilatun ilal
jannah. Nah berarti ilmu itu adalah wasilah perantara untuk menuju surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan nih mau nuntut ilmu. Nah, kenapa yo? Karena kita dituntut pangnangka itu di akhir kena jembatan Siratal Mustaqim itu. Mudah-mudahan kau melewati berataan. Itu ada 7 pos di jembatan. Jadi ini jembatan. Nah di atas jembatan ini ada 7 buting pos. Di bawahnya nih jurang neraka, di hadapan surga. Nah, kita menyeberang tuh dulu pos pertama yang dilewati ngarannya pos iman. Jadi dipilih karena di situ ini beiman nih mana kada beiman gugur. Hanya di pos pertama gugur dah 7 nang dilewati nih. Nah, yang kedua posnya itu sembahyang. Pos sembahyang berarti bila orang sembahyangnya bujur, bila orang sembahyangnya bagus, bila orang sembahyangnya itu berilmu, berarti diterima tak? Lewat doanya di pos sembahyang. Bilanya di nang kedua ini, inya mungkin beiman aja lolos di pos pertama, di pos kedua kada sembahyang. Tika sebeiman aja tapi kada sembahyang, gugur ke bawah. Nah tak sisih sudah tuh. Nah nang ketiga pulang masuk ke pos zakat. Mana nang kada berduit tarus ya malaikat. Mana nang berduit singgah dulu, kamu sudahkah berzakat? Nah, maulah kita kada mengaji. Nah mengaji ilmu zakat, mengaji ilmu sembahyang, mengaji ilmu iman. Nah akhirnya kita dituntut mukallaf ngarannya diberati. Nah imbah zakat puasa. Mungkin lolos saja nang tadi, nang kada pemuasa, nya kada berduit juga. Mana kada berduit pulang je malaikat lalu ikam di dunia lagi kada berduit ikam di dunia inggih janya lalu. Sampai ke pos nang keempat, pos puasa. Nah disisihakan pulang orang nang puasa, orang nang kada. Akhirnya nang mana nang inya puasanya bagus, ada juga orang puasanya bagus tapi kada beilmu. Gawi pembatal artinya kada bagus, sisih guguran ke bawah. Ini ngeri banyak meneposnya. Kira di akhirat tuh nyaman lah. Nah, imbah puasa tadi pulang lolos, pos nang kelima pulang pos haji. Nah ini nama anak kada berduit ya malaikat tarus. Nama anak nang berduit singgah. Nah maka bahaji wih ini lawas mahadangi. 30 tahun, 20 tahun. Nah maka dari itu mudahan sehat panjang umur sugih, amin. Nah bilanya sugih daftar haji, bilanya daftar haji itu nah ternyata kada kau tulak juga. Faktor umur kah, faktor awak kah sudah kada sehat lagi, badalakan jangan kada. Kita tuh hutang 2 nusia aja ngalih urusannya kayak pamun tuh hutang Allah Ta'ala. Haji itu wajib. Haji itu wajib. Berarti mun kita tarik duitnya sama totang 2 nang wajib do Allah Ta'ala. Badalakan. Badalakan aku tuh aku kada kau tulak. Sudah meninggal orangnya misalnya kita anak buah nih beilmu nih ada ilmu. Setoran duit kuitan tuh jangan diambil berataan. Setoran duit kuitan itu badalakan. Atau seorang nang tulak haji pulang setor niatakan sagan kuitan. Jangan diambil berataan dibadalakan kada sama tuh utang do Allah Ta'ala jadinya. Tuh utang nang wajib duitnya ada mengerja pun kawasi anak umpamanya melaksanakan ternyata kada digawiakan nah untuk hukum tak utang. Nah jadi penting juga beilmu padahal. Nah pos yang ke-6 pos toharoh. Nah kenapa jar guru pian jadi menyambat pos toharoh ini? Pos ke-6 toharoh itu artinya bersuci. Mungkin di pos pertama lolos pos iman, beiman. Toharoh itu artinya bersuci, nang ke-6. Mungkin pos nang kedua sembahyang, kawal lolos.
Pos nang ketiga, apa pos nang ketiga? Zakat kawal lolos. Pos nang keempat puasa kawal lolos. Pos nang kelima naik haji kawal lolos. Pos keenam kada kawal lolos gugur. Kenapa? Sekalinya kada bisa mandi wajib. Bisa sembahyang, bisa berhaji, bisa puasa, bisa berzakat, beriman pulang orangnya, sekalinya kada bisa mandi wajib, batal berataan. Maulah kada beilmu. Nah, anak-anak ini bisa juga mandi wajib. Nah, gugur berataan gara-gara bab toharahnya kada baik. Jadi ulun himung jamun di kampung ini ada majelis fikih. Ulun di Minhajus ini membaca bacaan fikih. Nah di awal, kenapa? Karena itu penting. Jadi di awal tuh fikih. Nah di Minhajus Salaf malam Selasa habis Isya bermaulid satu mat ulun membaca fikih di situ. Karena yang dihadapi ini orang mubtadiin berataan kan kaki ini. Nah ada juga nang Tuhannya juga hadir. Di antara binian lakian juga cuma bagus saya nang tuhagin banyak kayak juga bisa mandi wajib. Bahaya yang kada beilmu. Nah nang ketujuh pos nang terakhir ngarannya pos mazalim, pos maksiat. Sembahyang lolos, iman lolos, zakat lolos, puasa lolos, haji lolos, mandi wajib bisa, wudu bisa. Sekalinya bab maksiat kada lolos. Nah pos nang ketujuh gugur ke bawah. Nah jadi harapan kita mun kita nih tahu ilmunya mudahan kau lulus berataan. Nah itu kada mungkin kita kada beilmu, kada kawa kada beilmu. Nah, harus bisa kita. Nah, jadi tetap beruntung orang nang menuntut ilmu juga sekalinya. Jauh untungnya. Terus sedikit lagi nah dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ahabba dunyahu adarra bi akhiratih wa man ahabba akhiratahu adarra bi dunyah fa'siru ma yabqa ala ma yafna. Artinya barang siapa kasih akan dunianya niscaya jadi mudarat akan akhiratnya. Behimat mencari dunia sekalinya mudarat akhirat. Di antara mudarat pertama nang sampai ke akhirat ini nang apa? Lupa, kada ingat. Keasikan begawi kada ingat gawian akhirat. Nah dan barang siapa kasih akan akhiratnya niscaya jadi mudarat akan dunianya. Akhirat aja nang dituntutnya, dunia pulang kada dicarinya. Untung ada iradat Tuhan bakahandak rezekinya dilabihakan. Bahano ada nang menyuruh tolong bacakan manakib suruhi orang, inggih pun diisiakan. Bahano ada nang minta ceramah diisiakan juga ceramah. Nah itulah orang nang menuntut akhirat. Kadang juga dunianya mudarat. Cuma semudarat-mudaratnya orang nang menuntut akhirat itu manis kena di akhirat. Nah, maka engkau pilih akan akhirat yang kekal atas dunia yang binasa. Nyata banget kita pilih akhirat. Nah, jangan memilih dunia. Nah, dunia itu apa gerang dulu? Dunia ini apakah tempat kita hidup nikah nang dimaksud di kitab ini? Kada. Dunia ini apakah keasikan kita kah? Apakah bini kita kah? Apakah anak kita kah? Ternyata bukan itu yang dimaksud dengan dunia. Dunia itu sifatnya umum. Apa artinya yang dimaksud di kitab ini? Artinya setiap sesuatu yang melalaikan kita dengan Allah itulah dunia. Itu dunia. Keasikan misalnya mau unjun, boleh kada sing sembahyangan. Dunia ta. Keasikan main bola, boleh kada sing sembahyangan. Nah, maka bola itu dunia. Keasikan begayaan dua laki bini, kada ingat sembahyang. Nah bini itu pun adalah dunia. Ya, jadi setiap sesuatu yang
melupakan kita dengan akhirat, nah maka itulah yang disebut dengan dunia. Nah maka dari itu kita kada apa-apa sakit di dunia. Kenapa? Karena ujar Tuhan, asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Terkadang kita membenci sesuatu, ternyata sesuatu itu bagus untuk kita. Kita benci bener, munyaknya unda aja harus sembahyang tarus. Sampai subuh kada sapa lawas juhur sembahyang. Mbah juhur kada sapa lawas asar sembahyang. Mbah asar kada sapa lawas maghrib sembahyang. Rasa munyak sudah jar katahui. Asa antakrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Terkadang kita memang kada suka dengan sesuatu itu. Tuhan ulah kita kada ketuju. Ternyata itu nang baik saja kita. Ternyata manfaatnya sampai ke akhirat. Sebaliknya, wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Terkadang kita senang dengan sesuatu, terkadang Tuhan ulur kita dunia, nang melupakan kita dua Tuhan, himung kita dengan dunia itu. Ternyata wa huwa syarrul lakum, itulah nang mencelakakan kita. Nah, jadi sakit-sakitnya atau seberat-beratnya kita mengerja ibadah, itu akan menuai manis kena di akhirat. Karena ketika kita masuk kubur, kita sorangan kadap dan kededa nang hakon mengawani kita. Bini gin kada hakon ngawani, jebini lah kasih kubur. Anak gin dah hakon ngawani, menangis sebenarnya anak di kubur bimbainya hakon nah. Siapa nang mengawani kita di kubur? Gawian kita. Gawian kita nih waktu di dunia nang kita gawi ngitupang nang ngawani kita di kubur. Nah menyapu di dunia sud di kubur kawaninya kita ajar. Tapi nang diisap bapi. Nang ngitupang nang mengawani. Bazinah di dunia manukar bakilo. Masuk dalam kubur ngitu jadi mengawani, sayang jar sekanya kayak warik. Jadi nang itu bang, macam mengawani kita di kubur. Nah mudah-mudahan kubur kita ini tarang. Nah artinya setiap sesuatu yang meolah kita lupa dengan Tuhan itulah dunia. Nah jadi mudah-mudahan Allah jadikan dunia kita sebagai pengingat kepada Allah Subhanahu wa taala dan untuk akhirat, amin amin ya rabbal alamin. Nah syahdan, nah bermula murad dengan dunia itu yaitu tiap-tiap kelakuan yang dahulu daripada mati. Wallahu a'lam bishawab. Akhirnya pulang sambungannya. Abdul zikri fa'alam annahu la ilaha illallah Sayyiduna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, la ilaha